Hello guys, video khat ana sem ta diu hite na, tuni a hi. Ipi video ham ti ahile, tulai a viral mama jing GMFDI chungchang thu hi themkhat ana sei u hite. Soneo a kon ahin, Monjo a kon ahin, adang dang a kon havai in hung viral sah tan na. Hiche GMFDI hi ken ka sot, ka tosot ahilou le, ka pom, ka pom lou, ka tahsan, ka tahsan lou hi, ka thusei a, ka thusei na lah a hung jao ding ahi jeh chun, phaten na ngai uvin lang na. Atamjo hi GMFDI lang hi ka ha focus behseh lou ding ahi, tahsan, tahsan lou pa thu ahi na. Ipi chu ahile, atulai a viral mama jing ahi jeh chun, hiche chungchang thu hi themkhat kan seidoh nom e. Ipi jeh a chu kan sei nom ti ahile, tulai a WhatsApp, Facebook lutna ahile, YouTube lutna ahile, GMFDI ngan chang hi na dem dem jing tauvin na. Hiche thu hi ka sei nom e. Nampi boina iti uvin na. Nampi boina ham chu khu. Kei hi inchi khat cha jong kitoh kha sa lou e. Ka boina isai lou e, GMFDI chungchang a hi. Hichu khu nampi issue ahi nati u ham. Ipi dinga GMFDI khu nasei seh seh jing ham kati chu na. Ka chim lou su ahi tan hi. Ngadoh leu hen ka deisah jeh a chu hiche hi kan sei hi. Thokang chu hasa mi chapa ke. GMFDI chungchang thu hi gangchalai ngah diu ahi, seisei soi ngah diu ahi. Ipi dinga chu kisei seisei ham kati chu. Ipi na ngaito a chu ka dadam dadam tor jep jep na bang jep jep na nanei u ham kati chu. Amin jong khu, ipi dinga evangelist nu jong khu, evangelist CK Lot nati u ham na. Dih ham hiche hi. Mi min eilou lou a kou a, mi chou chou jing a, mi dem dem jing kiti hi Pathen dei ham, Christian ham, Christian in life ham hiche hi. Evil Soneo. Nahon evil, evil nati jiu chun. Evangelist nu khu ahile nahon evil nahap tauvin, ken nangho kan hap diu ahi. Evil Soneo ahin, evil Mon ahin na. Ahile evil Lot ti diu ham. Evil Lot Mon Jou ti diu ham. Evil Lot Soneo ti diu ham na. Evil Soneo ti tau ta bei lamin. Ahile evil Khakhai kiti khat jong channel khat ka ga mu kit in. Na, evil Kikhai channel khat jong um kit in. Kinel kiti hi Satan a bou chu. Na lungthim u jong chu kinelna a dim jing lungthim kiti hi, mi engkal kalna a thu seisei jing kiti hi, lungthim, mi lungthim sia Christian ahilou bou chu, thilha ho a bou chu. Hou thudol hi gasei leng, hou thudol chungchang hi. Mihem a hung peng taphot in, Pathen um e ti tahsan chu. Pathen um e ti tahsan jeh ahi. I sempa Pathen aumin, vannoi leiset sempa Pathen um e ti tahsan khat mihem a peng, o, sen nei soh kei chu. Hiche a chu. Songphung ho, thingphung ho, mihem ho, milim ho, ganhing ho um chu la. Thingphung a sei dinga chu. Hiche ho pa hi tahsanna kinei a kijui hi chu. Hiche chungchang a kibulphu a hi Pathen houna a kon a hi. Hiche hi Pathen dihtah ahi ti kihou a kiche hi chu la. Mi ama aman ahou Pathen chu atahsan a che hi chu la. GMFDI jong khun ahou khat khu tahsan a che chu pa kapachat chu. Mi iti dem vang a chang kei a chepi chu la. Na. Mi hou khat kiti dem ngai am kati. Kingai vo, phaten kingai vo. As, thokang vai si hat be sen, ka thusei jong. Kan sei mitmo bel mul dem kei. Pi le, ahile, Son neo, Evil Mon Jou in, Hoinu toh kihou a khu, Hoinu in request bol chu, chevang sei te hih in, ati le. Kasei tete, kasei tete, achaina chan geiya kasei ding. Ipi a phachom um nasei uva. Thilha sanga hu hi ti ahile, lung onem in cheuvin lang, ei, evangelist nu, hiche na thilbol hi dih poi. Ti tau ngo pastor evangelist ho cheuvin lang na. Dem tho ding lou pi chu. I dem a le koi kikou ro jou ding. Achaina chan geiya kasei ding. Chua khu ipi, Nu Chinkholam in ipi sei a. Sonneo khu kavah ahi tia. Kasot ahi tia, bia kasei chu na. Chu khu ipi asei, asei dih chat chu. Jou hilou pi chu atah ahi chu. Ipi jeh ham. Pathen thu YouTube a nasei u le. Viral lou chu. View tam lou chu. Subscriber tam lou chu. Evangelist nu background a natah uva, lim jat jat nabol uva, ama chungchang thu nasei le, aview alakh lakh apha chu aview khu na. Subscriber khang ahi chu. Chu khu asei hi chu, ama thu nasei uva le, aview khang a subscriber kan ja chu sum namu chu la, nasum mu chu kivahna nanei u chu la, hiche a khu asei lou chu me. Ama lim natah jeh uva khu chan gei nagei u chu me. Subscriber view ho khu ve tang lakh lakh ve. Chu khu nathanop piu ham kati chu Christian hinkho ham kati mi seiset hi. Mi tahsan na dihtah a jui chu la. Evil Sonneo jong khu Seven Day hi masanga chu hou dang a kona lut chu la. Na. Na hou Seven Day chu tai kit in tai mo leng na lunghang lou ding. I Pathen hou hi pehcha khia di chu. Nang na pehcha lou jeh a na kichon le le a Seven Day a na lut chu la. Amasa chu ECA ha piang khat na kona ka lut hin na ti chu la na. Ahin tunia ka sei nom chu. Mi dem dem jing kati Pathen a hi poi kati chu. A evangelist nun thu khat asei a le abang chomcha cha na kat lha uva. Ami mo lai lai cha cha nan sei ji uva. Temna din hol nampi sua na la u chu. Kei vang chu ka sei ta chu le inchi khat na ka kisuboi sa lou pi a. Mi nil na ring na, na pom lou a le a video kha vet na vet da ta ngo. Video na vet na uva sei khel lai na phang khat chu chu na le do uva. Ka YouTube mong mong a so thei ving ka ti chu. Ka ngai nom mong mong lou chu chi. Kang cha na ngah doh diu ka deisah. Pathen in mi ama ama atoh dungjui cheh a tohman kapeh ding kakoma gotsan aume, ati ahi. Hijeh chun Satan ahoi le Pathen achung thu tan na ve ta. Pathen ngansi tong vo. Nangho dem ngai am kati. Ka ngainom lou pi. Nampi a. Na chubanga muthim chu. Nampi sua sei di tamtah um ahila. Athi amang na kena kikai a kisusia kithatna na mu lou vang chu khu. Hichu khu. Dem dinga lom chu chi bol ho ko. Chu sei ngam lou a eiho. Mi Pathen houna chunga, mi tahsanna chunga thu sei sei pa ka ja nom lou. Kang chal ngau ving kati chu. Evil Mon hin, Evil Soneo hin, Evil Pakhai, Khakhai channel, a Kikhai channel khat jong. Ngau vin lang na, adang nang ho jong ngau ving kati chu. Na dei la, na dei lou, a video la, na vet na, a mi mo lai la, nan sei kit na. Soneo vang 100 la, athusei khu 100 la, 100 din te na ti ham. Athusei dih lou kin ket chu. Mo na heng khu, athusei 100 la, 100 din te na ti ham. Asei khel ket tho tho chu me. Chinkholam a jong asei khel ket tho tho chu la. Hichu a chu pansang katin sei khel ho chu la, la ro ro ni sei leng kinel bou tam lou rong. Ei ma Pathen te hilou ja kibol lou chu. Chi gangchal in athusei u jong khatcha dih um nai sai lou pi chu me. Nangho a se se adih dan a na kila jiu hi. Gangchal in nga doh ta. Hiche lai mun khu social media dem dem ngai poi, a vel vel a kasei hi thing ngau in kati. I houbung a pastor, evangelist, reverend hon hiche lai mun khu adih poi ati asei. Hiche kah vala chu kihilna ding umlou. Min subscriber, view holna, sum holna neiu hitile, nadau khula, nadau a. Ahin channel min report bol ding tile, report bolna lou dinga. Agal langa khu piang khat, khat na la kaga um. Min channel report bol ding te naga da kit nau chu na. Sum holna naneiu hi hoitah kichin tah kahet chu kin. Ching adoh tang u. Na ngailut uva thil Satan ho ahin, ahi da muna lut ding ahi tia ahile, pastor ho chi uvin lang, evangelist nu chi hi adih poi, na pampa hi adih poi. Seipeh ngai chu le. Kidem tho ahile, iti ti jongle. Pathen natoh hilou pi chu me. Gangchal in nga vo, avel vel a kasei hi. Pathen in ipi asei a, phulah hi keini ngen sivin ti chu na, phulah hi. Pathen ngen si tau. Nangho phulah ngailou pi chu. Nu Chinkholam te chunga nangho. Nale thu jat jat, nale thu jat jat pau hu phulah kiti chu. Pathen in phulah kiti hi mi min alah dinga deisah lou pi chu. Pathen in keini ngen sivin ti chu Pathen in. Adihlou ahi ngei ngei ahile. Adihlou na tung chu a Pathen in athu ahin tan ding khun nasa di chu. He na va. Mi a thuseina, neo khat na kat na uva, adihlou na, themkhat khat na kilah uva na, na seina, a chi an sei la, na le thu jat, na le ju thu jat jat pau khu, phulah kiti chu me. Phulah hi Pathen adei nei sa um hang. Keini ngen sivin ti chu Pathen in. Ipi na ngaito uva social media panga hin na ewa na ewa am kati chu. Adih dihlou na houbung a pastor, evangelist, reverend ho asei jeh a kiche lou hi chu. Ni het na va. Kei jong kache, katahsan dihlou pi chu. Ahivang kadem lou chu. Mihem in atahsan thudol hi chang kei a jui di chu. Lon le le ngailou. Houbung khat na kona houbung khat chop ngailou. Na sei diu ahile houbung khat sunga hi. I hou dan u Christian sunga kibang lou pi chu. Hasen sei tau. Christian hi a, neh gu chah gu bol talap nen, sajan kheini ne, houbung lamkai ta thu ho khu, cho khu sei tau. Cho khu, min abolna lou rui campaign ha ban bol tau min ha. Houbung kivaipoh dan jong kibang lou pi a. Hiche a chu, abang loi houbung chu Pathen tama kikai hi tia, anop nop aneh chu. Sajan toh kop loi, houbung pu loi na. Talap nep toh houbung kop loi. Cho khu ha sei ha khu focus tau nungah gollhang hon. Chapang neo cha cha in talap aneh uva, sajan neo uva, kheini neo uva, Pathen thu toh kitoh poi ti khun ha sen sei mina chapang ho kicha sa ngai chu chi chung chung nai. Hiche ji, Pathen GMFDI chung thu khu, Pathen in adihlou ahile achung thu atan di. Pathen jong hi aphatna seh seh sei dilou pi chu. Aphatlouna Pathen agil a, gilou tah Pathen ahi ti jong het ngai chu. Kabol khel ahile Pathen in gotna pe ding nasai ti het ngai chu la. Akhang a lethuhna kapeh diu, atuson, akhang, atuson, atuson geiya phu kalah ding ti chu Pathen in. Agitlouna na. Pathen agilou tah hi chu. Chong hi het ngai chu. Hiche GMFDI khu Pathen thu toh kitoh lou ahi ti hi houbung a pastor lamkai hon jong phatah a hilchen hi, amahon jong adih chet e, adih chet poi tia hou dan chu, iti sei ding ham, adih lou ahile akhel gangchal lou le Pathen in gotna pe ding khun nasa ding bou chu. Pathen ngansiu te kati chu. Tulai sei ding hi jala nanghon bang chan nam chu bang a namu thim chu. Meitei ho toh kinel uvin lang, Naga ho toh kinel tavang o. Min hichan in ithat uva sopi. Lamkai sunga adihlou ho sudih gu tavang o. Hiche GMFDI po khu nampi thu ana lou ham kati. Ka koma um uvin lang, tukhun nuten, ta jit kem tia, kos, a kiu bang khun, na kikiu le ka lungja. Hiche hi gangchel in, ngah vo kati hi. Achaina kasei nom.